Valaau atu foi i le lui lea vaega lea e maimoa mai luga o upega tafailagi. Mafai ona e nofo e share le tatou polokalame. Just hit the share button. E tele lava o tatou e nofo share mea a le lalolagi ma tala foi a le lalolagi. O news a le lalolagi, o tala o taaloga, mo issues foi ia e tilotilo ai o le lalolagi lava. E manatua le tala a Paulo, faalogo lelei mai tatou e maimoa mai upega tafailagi o le lui lea ia te oe. Manatua le tala a Paulo fai mai ou te le ma i le talalelei a Iesu Keriso. E i ai tagata e, o na e te matamata mai, ae manatua o le aupega lea lea ua faaaoga e le tiapolo i le taimi lenei e lulu ai tupulaga talavou, o le telefoni. O le a la le mea e te le liliu ai e faapea ona faaaoga sao i le taimi lenei e share ai le talalelei aemaise o le upu a le Atua? I le taimi lenei a e maimoa mai, tatou e maimoa mai i Niu Sila ma Ausetalia aemaise o Amerika Samoa, ia po o se vaega o Upolu po o Savaii, wherever you're watching right now tonight, leaga e uma le soifuaga lenei, e faamasino lava tatou i le upu a le Atua lea e te faalogo ai. A o le lui ia te oe le maimoa mai, leaga e tele o tatou e te vaavaai i mea tutupu i le lalolagi, ia, aemaise foi o tala o Samoa ma lona Malo. We like to share, share mea tutupu i le siosiomaga o le tagata. O le a mea e le share ai mea o le lagi? Amene. Why not sharing the gospel of Jesus Christ, the power of the holy word of God? Just share the word of God. Atonu e te le o lauga le upu a le Atua. Just share the word. Share atu i le isi tagata. Pau lava lau mea o le share. Amene. Fai pea le Agaga Paia lana galuega ma matou ia faia le upu o le folafola atu o le upu a le Atua. E leai ma sau mea e faia. Leaga o le isi tagata, e te ma e share i au uo ma share i au aiga. Faapea ke liliua le tagata. We are not changing people. God is changing the people. The Holy Spirit is touching the people and change the people by the power of the Holy Spirit, by the power of the Word of God. You are not changing. I am not changing the people. The Holy Spirit is touching the people. A o le lui lena, koe faalogo mai a, a faapea o lea e faaaoga e le tiapolo le mea lea, lea e te matamata mai ai. E faasesea le lalolagi ma kosiga ai tupulaga i le agasala ma fiafia e fai le amioleaga, tasi le valuapo, lua le valuapo, la e pupula i ai ma kilokilo i ai. Le a le mea le faataga i le taimi nei, just share your friends, share your group, po o fea lava le mea, just share the word of God. And that's a challenge. E oo foi ia tatou uma. E vave le tatou tagofi e share mo news, share mea o le lalolagi. E lava i le upu lea a le Atua, e leai se tagata e mafai ona a o le mea matautia, e te le ola i ni manatu o tagata po o tala o le lalolagi. Amene. E te ola i le upu a le Atua lea. This is your life. Your life is in the word of God. Aga e, o tatou pei e ma e share i le tuaoi ma share i ou neighbors, e ke manao e share, e ke ma e share i au uo, aisea, e ke share atu i au uo, mea uo, o le fia kama ia. O le fia agelu ia, o le fia kama paia ia. Aua e ke popola i tala a tagata. Amene. Don't worry about the people, people that are talking to you. Don't worry about what the world says. Le a le mea ke popole ai? Ke popole i le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ia e popole i le na te fasioti le tino atoa ma le agaga i le afi i Kena. A o le lui lea so o se taimi e le gata foi o lenei live. Ae so o se live e kaukau ai le suafa o le Alii. Aga e vavaaiga i tagata e nofo makamaka i live o le lalolagi. Ola ola e, ola ola e. Ia o ia sao a, o le tautalatala lava ma le faitala ma le tele o tala ma le felauai tala. Amene. Ae a kalakala i le lelei o le Atua ma le matagofie o le Atua. Amene. Ave se pati mo le Atua lenei afiafi. Just share the word of God. Share the word of God. Share the word of God. Pau lava lau mea e fai, just share. Like it. Share it. A o i ngā tonu lea ua whaangasao ai le technology le manao le Atua e spread out le gospel. Ina ia ola isi tagata. Mea lenga kāua le mea lea, fai mai e matagofie i luga o mauga vae o e ave le talalelei vai. On the mountains. Kaka i ka momoe ma kau fekuli e share ma ave le talalelei o le Atua mai le tala Tusi Paia. E matagofie i luga o mauga o Siona. Le mamalu ma le paia o le Atua. Fai mai le tala le Atua, that's my son, that's my daughter. The moment you share the word of God, the moment you share the gospel of Jesus Christ, ko afiafia o le Atua ia oe. Amene. Ave lo se pati mo ia lenei afiafi. Jehovah is your name. and shout to the Lord. Oh, Shede Mamamaya. Yes, Jesus, the Lamb of God, the Almighty God, the King of Kings, mighty warrior. Lift up your voice. Mighty warrior. Yes, Jesus. Come on, people of God. Come on, saints. Come on, youth. Mighty warrior. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Oh, yeah, oh, viva, pale viva. He deserves our praises. Mighty warrior. Come on, saints. Come on, people of God. Oh, yes. Yes. You alone are worthy. You alone are worthy. One more time. Le Atua malosi. Le Atua Mamatautia. Come on, Samoa. Come on, worship center. Come on, youth. Wherever you are watching, lift up your voice. Le Atua malosi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Mighty warrior. Mighty warrior. Come on, people of God. Hey, hey. Shout it out, viva. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Shout a shout of praise. Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Tsidkenu, El Shaddai, Adonai, Jehovah Shammah, Jehovah Mekadesh, Jehovah Rapha, Jehovah Elohim, Jehovah Adonai. Hallelujah. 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 There is none like you, Jesus. Le ala lona matou alalaga lelei afiafi e leai se tasi e tusa ma oe. O tupu uma le lalolagi nei e ifo ia te oe, o Palemia, o Peresitene o Malo, o Taitai o Atunuu. Every knee, every tongue shall confess, every knee shall bow to the King of Kings and the King of Glory. His name is Jesus Christ, the Son of the living God. Hallelujah. Toe ave sau pati mo Iesu. Give a big clap offering for Jesus. For Jesus. Hallelujah. Matou sauni e faalogologo ia te oe ma lau upu lenei afiafi. Lea ua lui ou tagata aemaise o maimoa mai so o se tafa o le lalolagi. Ae folafola Paulo i lana tusi, lau Tusi Paia e le mae le talalelei a Iesu Keriso. Aua o le mana lea e ola i latou e faatuatua. We are not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Because there is power in the word of God. There is power in the blood of Jesus. There is power in the gospel of Jesus Christ. It will change us, transform us. E suia i o matou olaga, e suia i o matou destinations. O le tagata la e alu i Seoli, e suia e alu i le ola e faavavau. O le tagata la e agai i le malaia, e suia i le manuia. Tala foi lenei po i augatupulaga i totonu o lenei fale i le latou faalogologo. E lelei le matou faalogologo ia te oe ma i o matou iloa na honor lau upu. Let us honor your word, God. Because there is power in your word. E le fiafia Satani pe a matou faalogologo i lau upu. The devil hates when we hear your word. E toilalo Satani pe a faalogologo le mea moni, the truth of your word. The devil is defeated because of the truth of the word of God. Ia matou o ma lena mea moni, aua ne o matou o ma se igoa o se lotu. We are not worshiping worship center. We are not worshiping a name of a denomination. We are worshiping the true and living God, the God of Samoa. Le Atua o Samoa o lo matou tapuai ai. Ia viia o lenei afiafi lo matou Atua o te matua faaleaogaina. Saisaia se agaga faalavelave i manatu ma filifiliga aemaise o loto o tagata. Avea o se avanoa e faalogologo ai le Atua lau fanau ia te oe, o le viiga e foi i lou suafa Iesu. Alalaga le fanau a le Atua. Alaala mai lalo faafetai. Taofi lelei lou loto i luma le mamalu o le Atua. Talotalo ua ao pe a lagona le mamalu o le Atua lenei afiafi. Afai foi o oe o se talavou lea e foufou mai, tatou mafuta lenei po faatalofa atu i le suafa pele o Iesu Keriso, aemaise foi le tatou au talavou, faatalofa atu foi e omai mua mai i so o se tafa o le lalolagi. A o lau lui lena lea ua avatu ma le loto maualalo. I just want to challenge those who are watching live telecast. Le avanoa, an opportunity, a golden opportunity. Ae faalogologo i mea faapenei ae live, la mea ke augata ia share. Aua e te ma i tagata. Leaga e le o oe le liua tagata o le Atua. Give them a chance to hear the word of God. Whether they like it or not, e le suia le upu a le Atua. Amene. E lauga foi la le upu a le Atua, e le lauga faafiafia ia oe. I'm not preaching or teaching the word of God in order to please you. No, I'm not a man pleaser. E faafiafia i le Atua e tausao foi le mea moni. Amene. Leaga e ke ola pe a faalogo le upu moni a le Atua. O ai ga iloa? O ai a mea ga e ke ui ai? E ave lenei po foi o Aso Faraile o aso nei e tutumu ai fale kalapu. Tutumu ai paki ma ogaaga ma ulaga maluaga ma fualaau faasaina le tele o tupulaga talavou. I was there, sa ou i ai. Mea nei o weekends o aso faapenei o taimi nei e matua ogaga ai lava. Pe atua i ai le lavā o galuega o le vaiaso. Toe alu taeao pe a uma lakapi, uma taaloga, ua atili ai na ogaoga ma lele solo ma tafā i fale kalapu. Oo atu loa i le Aso Sa le lotu. A o le olaga faatalavou lena. A o le a le manaia o tatou i lenei afiafi, o le sao o le fale lea e te alaala ai. Amene. Faatafa i ou tafa fai, you are in the right place at the right time. A o i ai le ganu, a o i ai, a o i ai. Matuai sao lava le nofoaga lea e te sau ai. Toe faatafa i ai, fai ai, sao le nofoaga, sao le taimi, toe sao ma lou ofu na e fai mai. Tatalo mai le tagata e sao lava le fale lea ua sau i ai. Ua le alu i le bingo, po o le alu i le fale kalapu, ua le alu i le aufaikala ma le aumuimui. Amene! Ua le alu ai se isi mea. Ae se sau e faalogologo i le upu a le Atua. Ae vaavaai ifo i le taimi lenei i le lalolagi. Ua tele tele mau gasu ma mau tala a tagata. Amene. E i se isi mea o le upu a le Alii. Ke fiu foi e inu le mau fagu inu ma le mau fagu pia ma fagu malolosi. Tala a Iesu na fai i le figa lea le vaieli a inu le vai na e toe fia inu foi. Ke fiu lava e inuinu pia ma inuinu taula. Amene. O ngā nei, ivi le maka taeao, o ngā kalaku taeao, fula le isu kalaku taeao. Oo loa i le Aso Sa ua le atoa se pei. Ke iloa le inigo o lou pei pe a tago le tiapolo e pigi. Pei ia o le emo o le maka. Uma. Lou pei lea na e galue mai ai i le 8 itula o le aso, 40 itula o le vaiaso. A igi le tiapolo i le weekend kama nga. Pei ia o le iniga o le, fai ua lau mika. Siau taku ile, whaakau aku lea mea, siau taku ile. Tago atu lava i le taga, tago sao lava tago i le tulivae. Ua leai se mea, ua faama e le tiapolo. A o gutu lava la ua auleaga ua omai ua leai se tupe. Faatafa i o tafa i, o oe le isi tagata sa faatauga e le tiapolo a lea ua, lea ua e, ua e, ua e aulelei lava ona o Iesu. Amene! Talotalo mai le tagata ua aulelei ona o le Alii. Ave la se pati mo Iesu i lenei afiafi. Koe faatafa i o tafa i, ke fiu e inu pia, inu polo ua iku, fai ai, inu penisini, fai ai, ke fiu e inu fagu malolosi ma mea uma na. Leai ma se mea e tasi e ke maua ai. Mea nga lea fai mai le tala a Iesu i le faaaliga, le a tapuni atu se faaaliga mai le tala a Iesu, o le fia inu i ngā sau ia. Sau ave fua le vai e le faatauina. Le a le vai lea? O le ola e faavavau o le faaolataga e ke maua iā Iesu Keriso. Ia vaai le toatele tatou e i ai tautinoga faapea, matua leva na pologa. Ae vaai la lau akaaka ngai ua toe papae mai ou gifo. Ua leva ona e ega i ka paa. Amene. Faakafa i ai. Mai ou gifo ua leva ona e ega i ka paa nga ua toe, toe shine mai. Fai lea i ai. O lea ou te vaai atu le manu'a na o lou maka i le taimi foi lea sa tae ai lou, a. Taimi o le fia vale ma le tiususu i autafa o fale o aiga ma. Matautia o le Atua. Amene. Talotalo le tagata e te iloa e matautia le Atua na suia oe. Toe ave se pati mo ia lenei afiafi. Na faalogo lelei mai. Lea la ua talanoa faapitoa i le mea nei. O mea ia o le a talanoa atu i le afiafi nei, o le mea lea e tau o luitau tetele ia, o mea e mafai ona ola ai le talavou i le mea e tau o le wise living. E manaomia lou poto e te ola. E manaomia lou iloa ola, poto e ola. Aua ne i faavalevalea lou ola. Amene. Aua e te ola faavalevalea pei o le tala mea lea e fai le Tusi Paia. Tagata e faavalea lona olaga. Pei e foliga e leai se tapasa. A o le manaia o luitau ia la na faalogologo i le tusi lea a le Faataoto. Ona o mea ia, o issues ia, o lea e feagai ma tupulaga talavou i aso uma lava. Daily life. O mea la ia la na talanoa i le afiafi, e fitu lava nai mea ia e tuu atu, uma loa ma le upu a le Atua. A o le luitau i le afiafi nei, ma le feau, wise living. These are the practical ways of life e te iloa ai olaina le olaga lenei. Leaga o le mea manaia, faalogo mai, o le tusi lea a le Faataoto, e aumai i le mea e tau o le practicality po o le tulaga foi lea o le practice, put into practice the word of God. O mea e te ola ai. E le na o le iloa, e le na o le malamalama i ai, olaina. Faafefea ona olaina lou olaga i aso fai soo? Leaga e tatau ona e poto e te ola. Amene. Faalogo mai, ia e poto e te ola, toe poto e oti. O le faiga lena o le olaga lenei. Poto e ola, toe poto e oti. A o le isi tagata, e poto e ola, ae valea e oti. Amene. Toe fai atu kafa, fai atu kafa, fai valea e ola, toe valea foi ma le oti. Fea o mea na e te i ai? Fai ai, fea o mea na e te i ai? Poto e ola, valea e oti, po o le valea e ola, toe valea foi oti. A? E lelei lava le tagata na valea valea ae toe poto mulimuli. Amene. A o le tagata lea na poto e ola, poto e ola, poto e ola, ae foi la i tua, mea na tau o le faavalevalea e oti. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o lou ola ua iā Keriso, o lou oti o lou manuia. Vaai, poto e ola, poto e oti. A o le mea la lea, valea nei e ola. Pule ao i lou olaga, alu faasoloatoa, po ma le ao, po ma le ao, a ola na e oti, e leai e le faapea e poto la lou oti, e faavalevalea foi ma lou maliu. Amene. Aisea? Misi Iesu i le olaga, oti le agasala, e te alu sao lava i le faafanoga e faavavau. A o le manaia o le mea, fai faalelei lava lou olaga i le taimi nei. E oo i le taimi e te maliu ai, o lou poto ia e te oti. Amene. Leaga lea e te oti la ia Keriso lou olaga. Toe faatalofa i o kafai, ia e poto e ola, toe poto e oti. Ioe. Faiga o le olaga. Mea muamua, wise living, challenge ia o le luitau foi lea le ituaiga olaga e tau tatou ola, o mea ia e tupu i tupulaga talavou, ma o le mea foi lea e matua manaomia le upu a le Atua e te olaina. Lea la faitau atu, Faataoto e 26 fuaiupu e 27. O le na te elia se lua, e paʻū ʻo ia i ai, ma le ua fuli le maʻa, e toe taʻavale mai lea iā te ia. Mea muamua, faalogo lelei mai tupulaga talavou ma e maimoa mai le faiga o lou olaga ia iloa poto i te ola. Aua ne i e faia se plan le lelei, evil plan, e faaleaga ai le isi ou uso a tagata. Do not make evil plan to destroy or harm other people. Ua faafofoga le tala a Tusi Paia. Whoever digs a pit, o lea na te elia le lua. Lona uiga, o le a le taumafai e eli se mea e faapaua ai le isi uso a tagata. Fai mai e toe paua oe i lau lua. Tusa o lau lua na eli, e toe tanu ai oe i lau lua na. Amene. Ma le na te fulia se maa, e faataavalevale lau maaga i luga o le isi tagata. Fai mai le tala a le Atua, o lau maaga, e toe taavale mai luga ia oe, e toe tanumia ai oe lau maa. Faatafa i ou tafa i, o lau lua, fai ai, fai tatou tafa, o lau lua, e toe taoto ai lau susuga. Fai lai, o lau alā le togi, fai ai, o lau alā le togi, e toe tae ai lou ulu. E toe taavale mai ia oe. Faalogo lelei mai tupulaga talavou. Faalogo lelei mai, faalogo mai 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 mai. Aua ne i e faia se fuafuaga leaga. Fai mai o le na te Elia se lua. Toatele le au eli lua ia i ai. Amene. Faatafa i o tafa i. O ese eli lua. Oi o ese eli lua. Tama fai lele e le lagona le eliga. E eli eli malie. Ke nofo fai se mailei e leaga e le isi ou uso a tagata. Ae aka mai nei pei a fusi mai nei ma e smile, lua savali faatasi mai a le aoga. Hi sis. Manaia au se vai. Aia lou ufu. Ae uma le kua o sina uso ae alu atu foi faatafa i le isi. Fai e alu ia lua tonu e taumafai e faaleaga sina uso. Lea la ua fai atu ia te oe, pe te elia le pogisa pe te elia faalilolilo, e faaliali e le Atua le mea lena ia oe. Wise living. Poto e ola. Aua e te faia fua se mea leaga i le isi uso a tagata. Aua e te molimau pepelo i le isi uso a tagata ina ia e sao ai. Aua e te faia se togafiti ina ia uma ifoga e maua e oulua le tupe, maua e oe le galuega. Ae faaletonu ai le isi uso a tagata, o tou manatua le tamaloa o Hamanu. Na alu fau le laau e faatautau ai, ailoga le tamaloa. Moridekai, o lana laau ana fai, na toe taupe i lana laau. Fai e Isapela le mea leaga e faapea ona fasioti ai Napota, ma fao le toviga nei tamaloa. Mai le tala a le Atua, o le mea leaga e toe toe uli i le toto o Napota e toe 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 foi uli i lou lava toto. O le a avea oe ma mea tausami, o le a fai le lunch a taifau ia oe. Aisea? O le mea leaga na e faua e toe u mai ia oe. Faalogo mai foi le tatou talavou, a o e laitiiti i le taimi lenei e le talavou, vaai faalelei lou olaga i mea ia. Aua ne i e taumafai e fafau ni mea leaga outou ma le vasega ma tamaiti aoga ma tamaiti o le mafutaga. Aua e taumafai e gang up e fafau se mea leaga i se tagata. Leai, fai mai le tala a le Atua, o lau lua na e eli i le tagata la, e toe pau ai oe lau lua lena. Mea la taua, wise living. Aua le maumau fua lou taimi e taumafai e eli se lua o tagata. Ma faaleaga tagata na i ou kafa. E pei e le ano i le isi tagata le mea lea e tele i luma o fofoga o le Atua le mea lea. Fai faalelei lava lou olaga ia sao. Amene. Faatilotilo sao i luma i le Atua. Focus your eyes on Jesus. Ke pole foi au kafa. Lona lua. Aua e te faauo ma le tagata faitatala. Fai kafa, isa, isa, ua sau. Toe faalogo mai. Aua e te faauo ma le tagata. Faalogo la le upu a le Atua, Faataoto 20 fuaiupu 19. Ua faaali upu faalilo le ua fealuai ma feaveaveai. Ia. O lea aua ne i fefauoaai ai ma le ua faamaga pea ona laugutu. Vaai le tagata foi lea e fealuai ma feaveai Solomo mo secret saka. E mo'i e. Oh my gosh. Oh my, OMG. Fai ka kafa, OMG o oe a le fai soo a. Na pasi le suega. E le i pasi, na ave le kaisi ma le moa i le faiaoga. Na pasi le Igilisi. Ia e ke vaai atu ai le iloa ganu e leaga le. He can't speak the language. Faiga o tagata. Feluai foi si mea i o. E vai e fai mai a lalo. Vai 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 kingi vai vai kingi vai vai kingi vai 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 vai. Sau mai luga alu i lalo, sau mai lalo i luga, a o le faiga o tagata vaai. Fai mai le Tusi Paia, aua e te feoai faatasi ma le tagata faitatala. Aisea? O oe e le i lelei lau faitala, e uma ifo matua professional lava lau faitala. Ona o le upu lea o le influence, aafia. O oe na alu atu i le aoga e te gugu lelei lava. Viia le Atua. Faafetai le Atua, viia oe Tama i lenei aso. E le i umi aga mulu e kama. E, Carol, come on Carol. Come here. Te iloa le mea foi lele na. Ia. Te iloa le mea foi lele. Ngangakalangoa ai le se faikala, a o le talatalanoaga. Just a discussion. Uma ifoga, oka oka e. Ae ke le i faikala. Koe faakafa le sa ka le isi faakafa. E saoa, e ke le i faikala ua matua saoa, saoa. O le la ua e toe tu i le taimi lenei ma e toe tilotilo i tua faapea, ui, e sao alii. O au ou te le faikala, ou te le felauai tala, ou te le mulua tagata. A o le taimi nei, oka. Faataoto e 2, 1, fuaiupu e 2, 3. O le ua leoleo i lona gutu ma lona laulaufaiva, Ia. e tausi o ia iā te ia i puapuaga. Vaavaai. Whoever guards his mouth, lona uiga, whoever puts a police on his mouth. Tuu se leoleo i lou fofoga, vaai. O le na te leoleo lona gutu, e le gata la o lau gutu, a o le laulaufaiva le totonu le, maimau e pe ana pele, a, na o lau gutu e o. Ia leaga e i ma le tama la i totonu. E! E moi! Na ou faalogo i pesega o le vaveao. Maimau e pe ana na o lau gutu foi le feoai, i mamata, a. E leai leaga e i ai le sound o le mea la e sau i totonu. Toe faatafa i ou tafa, vaoia le agaga o le faitala. O le mea foi lea faapea faitaita na o tamaitai e aafia i lenei mea, e oo i alii sole. E oo i le au boys. A o le aua le faiga o tama ia malu ia. Tole na ou faalogo foi alii sole ua Ou faalogo o le mea lena sole na tupu anapo alii sole alu atu lava le taavale soa le le maile ae pau ai le solofanua alii. E soa le taavale le taifau ae pau ai le solofanua ae vivini ai le matuamoa. E vaai, puipui lou lolofaiva ma lou gutu. Tatou o i mea sasao, e leaga o le Atua faamolemole. O le isi tagata mai, e mafai ona tau, tau faafei le upu a le Atua pei faaaloalo. E le faaaloalo le upu a le Atua i se isi. Leaga e i le ituaiga lauga foi lena pei a feifei le upu a le Atua mai leaga se o le vao e faigata o lea e malu tauee mai le mea. O ao mamalu e alala i luma o le Atua. Amene. Tau sao le mea la e fai mai le upu a le Atua. Mea fai ke fai le upu a le Atua. A fai mai le upu a le Atua, aua le mataitu, aua le mataitu. E le fai mai le upu a le Atua, aua e te e te lafilafi mai tua o paapa. Leai. E fai mai sao le upu a le Atua, mataitu. Lona uiga, o oe o mata o le itu. Pe a e tu i se mea sese. Amene. Koe faakafa le kaka, se mai, silasila mai, silasila mai, silasila mai. Oi leai, leai, ua sui maka o lau kama, ua sui lau kama, ua sui lau kama. Ia faakafa le isi kama, le isi kama fai, ei! Faakafa le isi kama, le isi kama, eia! A sao la, faalogo mai le tatou uso. A e iloa leoleo lau tautala, ma mea la e sau i lou gutu. Fai mai le tala Tusi Paia, e te iloa leoleo lou agaga. O le, o le mea manaia la lea o le mea, e mama ia o lou loto. Mama lou loto. O le reflection lea o lau talanoa. Because o lou loto la e mama. Toe faalogo mai, aua ne i e faia se plan e leaga ai fua le isi talavou. Lona lua, aua ne i e fiafia e faauau ma le tagata faitala. Vaai ua te ua e faitala a o ai e te le faitala. O le mea la e fai i le taimi nei, tipi loa. A uma atu le tatou mafutaga lea ae te foi toe message mai. Na e fai sao loa i le suafa o Iesu, aua ne i e toe message mai. A fai atu lava lea oso mai, o le a poloka loa oe. Faigofie ia. A o le mea lena e tupu, e ese lava mea na e poloka, ese mea na e tatala. Lona tolu, aua le feaua pe toe promote e oe oe lava. Aua ne nofo lava toe sii oe i luga. Ha? Talavou. Ke nofo lava oe ma toe sii oe i luga ma toe praise e oe oe. Faalogo foi la i le tala a le Tusi Paia. Faataoto 20 fuaiupu e 6. O le toatele o tagata, e taitasi o i latou ma alagaina lona agalelei. Ia. A o ai se na te iloa se tagata faamaoni? Faalogo, faalogo mai le tatou uso. Aua e te nofo koe faailoa au mea lelei sa faia. Na ou avea le $100 i o. Na ou avea le TMC i o. O au lea na malo ai le tatou taaloga ananafi i le lakapi. Aua e ke nofo oe koe promote ai oe. Ai, ke nofo koe alaga au mea sa fai. Aemaise le ituaiga mea foi lele. Faalogo mai le tatou uso, e aoga tele le mea lea mo tatou i le taimi lenei mo le agai agai i luma. Leaga o matou tagata matutua, e le mafai ona le foai mea. E avatu mea, avatu le ietoga, avatu le pusaapa, avatu le seleni, ave mea i tagata. Ae ua masani foi la tatou i le mea foi lea e aveese mai se tagata, e te manao e tu atu se tagata fai mai, e momoli atu foi le faafetai tele i le susuga ia Laau, aemaise foi o le faletua ia Pou, ia ona o le tulaga foi i le faaaloalo. E le misi loa le faafetai atu, fai mai, fiu e fai mea e le faafetai mai ai. O le a la misi mai lava le faafetai a o lea na tigaina tagata e fai mea. Vaai. E le faafetai loa se isi ia oe, e pa loa ma lou vaa. Vaai le tala a le Tusi Paia. Na faalogo la i le matautia o le mea. Faalogo la i le mea fai mai le Tusi Paia e te faia. Faataoto 27 fuaiupu e 2. Ia viia oe e le tagata ese. Wow. Ae le o ou lava gutu ia viia e se tasi. Let another man praise you. That means, e le faapea e nofo tagata vivii oe, a o le mea feagale, let the people speak well of you. E le lelei o le teine la le, le lelei o se tama lea. Ese le faaaloalo o le teine lea a laa mai nei, tulou, tulou, you want a coffee or a Milo or a, ah, lelei o le faaaloalo o le teine lea. A o le laa mai foi ia le manaia e smile lelei taitai fai atu se fia snob. Vaai, tautala lelei tagata iā oe. Mai, e tu mai lava le tagata la o le tagata o le Atua. Vaai, e le o ele le mea whangale, o le tagata lenei o le Atua. Agalelei lau score e le malo le tatou taaloga. Ke leoga ou le iai ni mea. Ke leoga pa loa le misa ua laki au lea na alai na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vaavaai la le kasi a lau pigiga fola uma. E ui lava la o lea e tae lou maka ma isi lou isu a o lea lava e ono tatou... Ke nofo lava koe oe ma koe, o le kulī foi lele. Vaavaai le kulī e nofo mai lava, tuli, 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 tuli. Tusa la e tau mai le kulī, o ia la e alu atu. Faiga o le mago na kulī mai, o au lea, o au lea, o au lea, o au lea, o au lea. Feoloolo lava kulī e, a, le feoai i le taimi lenei, faatafa lea si au tafa, tuli, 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 tuli. Fai ai, o oe se kulī, e le o oe se kulī, o oe le atalii ma le afafine o le Atua. Amene. Faalogo mai, po o le a le mea e te faia e lelei, po o le a sau foaiga faia i se tagata, po o le a sau galuega lelei na faia, faalogo mai, tautala lelei tagata iā oe, o le mea e te faia, ave le viiga o le Atua. Ave le viiga o le Atua. Give him all the glory. Aye. Let another man praise you and not your own mouth. Aua e ke nofo oe mai. Te iloa na leai au e le lau taliga o le fesiliga le nga ko malo ai le Bible quiz. A sau vai le smart atu malo. Ia ua lelei. Faakafa i o kafa, ua lelei. Ua lelei. Fai mai aua ne i sau ai e o agutu le viiga, o oe a ia. Faaeteete le mea lea o le au. Faalogo mai le tatou talavou, o le lui foi lea e avatu ma le loto maualalo e si tou taitai ona o le upu a le Atua. Tatou talavou uma, aua ne i ai se taimi e agiga ifo ai ua ituaiga mea na ia oe. Pe o le aoga, po o lou poto i fea, po o lou malosi, po o lou aulelei, aua ne i fai mai, e, o lou pretty ia. E mafai ona e pretty ae te alu i Seoli. Amene. Aua ne i faamaualuga se isi mea na ia faia achievements, personal achievements, o goals, o au aikia ma au metotia ua lelei ai se mea. Leai. Fai mai le tala a le Tusi Paia, a maea ona tatou faia se mea, tatou faapea ifo, auauna le aoga i tatou. We are unworthy servants. Foi uma le glory i le Alii. Faalogo mai le tatou uso lea la ua toe lui atu mo ele mai mo mai. Foi le glory i le Alii. E te moe loa la e migoi i luga o tou au ona o se mea na, se tala na fai atu po o sou amikamikaga i mea na e faia. Ua e faoa le viiga o le Atua. Ua e faoa. Ou te faapea atu la, a e le faamaualalo nei, oo taeao ua atili alu i luga lou loto, talaatu taeao ua atili ina e mimita, talaatu taeao ua atili ina e mitamita. Get ready for your downfall. Ia e sauniuni i lau pau, pau mataga lava. E le se tamai. Manatua oe, o lou alu lava i luga, o lou tigaina foi lena e paepasasa i lalo. Ae a e faapea uma loa i i lava loa i ina, se ua tamai pau lava, ia na o le, uia. A o le alu i luga, na ona pa gau mai, oi. Ua vaeeku mai le mea. E ke iloa le elevation foi lea o le the more you go higher, ia o lou tigaina foi lena pe a e pau mai i lalo. A o le lui lena faamolemole, mea foi lena faafetai i le Alii foi lenei galuega ou te galulue ai, ona o le tatou moto, o le moto lenei o le Ekalesia o lo o tatou galulue ai. E uma loa ona fai le tatou rally, uma foi ona fai se tatou mafutaga, po o fea lava le mea e fai ai, na o le uma lava faapea atu ma le tagata lea e taitai, sii i luga lou lima, sii i luga tatou lima, sii i luga, one, two, three! Pau lava lena o le leo, e te musu e ave le mea i luga. One, two, three! E vai, tatou o loa lea i le fale. E vai. Ke vaai le manaia o le mea pe a foi nei le viiga. Ma le isi mea, a faapea ua o atu tagata comment oe mai, sole, manaia tele le taimi lea na e Malo lava, manaia o lau tulai. Ke le taimi na e taitaia ai nei le. Ke le taimi lea na fai le sukalamu ae e molu mai le va o le fesi ma le afa. Lea na alu atu e score le fuakulimanu ae score le auti. Man, manaia. Taimi na ia oe, viia le Alii. Viia le Alii. Ae le o le fai atu, ke le taimi na, a? A sau vaa. O le valu lava nei a le Chiefs e le faapea foi ia. Faamaualuga. E faamasani faamolemole toe faalogo mai le tatou uso. Faamasani lou fofoga e tautala i le mea lea. Na ona fai atu, sole, malo, manaia tele lau, manaia ua pasi uma mataupu maualuluga i ou maka mai. Viia le Alii. Vaai o le lalolagi, ko ituaiga mea na, ia, leaga e, you know, I'm very, you know. Onosai lau very na. Lalo, keep le lower profile. Keep i lalo. Ae vaai la e tago le Atua raise i luga. The more you go down, humble yourself, the more God is gonna raise you. E vaai la faalogo mai, a raise oe le Atua i luga, alu ai i lalo. O le tago a le Atua e sii oe i luga, ua e alu atu i lea galuega, promote oe i le isi galuega, maua lea faailoga, alu atu i luga, ua e atamai, ua e poto, maua lau galuega, maua lau pisinisi, ua alu atu, alu ai i luga, ua e matua tele lava e alu i lalo. Ia na fekai loa tagata ia oe i lau loto leaga ma lau loto vale, a la e sii ia oe e le Atua. Matua le tala a Tavita, e te laulau mai mea i le laoai, i luma, i luma, i luma o ai? O maka la e fekai mai. La e fai mai, i, i, a la e atili bless, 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 i, i, bless, bless, i, bless, i, bless. Fai ka kafa, e laulau mai, fai ai, e laulau mai i luma o au mea lelei. I luma o e ita mai ia te au. Ave se pati mo le Atua. Alu i lalo. I challenge you, oe foi le maimoa mai, po o le a le ituaiga promote ma le siitia oe e le Atua i so o se mea. Blessings a le Atua e maua ia oe i le aiga, lau galuega i le aoga, po o fea e ave i ai, lalo. Let the people speak well of you. Faataga isi tagata e talanoa ia oe, aua ne i toe talanoa mai ia oe ia oe. E foi lea o tatou, faaaoga tatou le upu lea, tatou. Ia, le Atua, o le Atua, ae a leai se mea e fai, malo lava i le tatou auuso. E le mafai ona faapea, malo lava ia te au ma le tatou auuso. Leai se eseesega ma le tagata foi lea, o lou suafa o... Koe faaaloaloaga ia ia ia. Saolele lauga a le isi tamaloa na. Ia a maea sa outou saunoaga, ia ona fai atu foi lea o sa matou foi saunoaga. Lona fa, le lauma. Aua e te sue meaai i auala palapala. Lona uiga o lena mea, aua e te suea au meaai e fafaga ai lou tuaoi ma le tou fale i mo meaai mo i lapiki ma mo mea maua mai mea gaoi. Ia po o meaai maua mai mea lea o le gamble. Faalogo foi lea i le Faataoto e 20 pe 17. E suamalie i le tagata le areto na maua i le pepelo. Ia ua e vaai. Ae mulimuli ane, ua tumu lona gutu i le iliili. Ia, ua e vaai. E ai atu lava nei le vaemoa, e te faalogo atu le vaemoa na oso mai le pusa na oso mai tua o le paau ke gagaga mai. Ai ai lava le vaemoa la e taulao ai fua le vae, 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 vae. Fai mai e uma ifo e tumu lou fofoga i le iliili, lona uiga e pei e, pei e kuia meaai. Uia. E. O le isi foi la mea e te fiu ai e te ai e te le maoga. Amene. Vaai, e suamalie. Na, o le taua o le mea lea, wise living, le olaga e te ola ai oe le tama ma le teine talavou. Aua ne i e vaai le mea na e te faigaluega ai, aua ne i faga ai sau lapiki. Aua ne i e aumaia ni mea gaoi fafaga ai tagata. E le lelei. E suamalie ai i i, ae oona i i. Fiu e fafaga atu a la e vaai atu lava, sole, la e paee ifo lava. Ka fiu lava le fafaga, ae le iloa. O si au mea na maua mai le, si au mea na oso mai tua i le ofisa ma le kamupani. Tatou ia faigaluega i kamupani, e ma tatou ia faigaluega i mea tau tupe, faamaoni i mea tau tupe. Faalisiti atoa le tupe na avatu. Amene. Aemaise foi latou i mea ia o galuega i mea tau finance, o mea o la e, o la e uua tupe. Aua o aso uma e tilotilo ai i mea na, e i ai lava le taimi e te i ua alu alu lava, la ua manaomia se mea ona o la ua leai se tupe i le tou fale po o se faalavelave ua oso mai, se maliu po o se faaipoipoga ua pressure mai oe e le tou aiga po o ou matua. Sue mai le mea o le faaipoipoga lea, sue mai le tusaga o le maliu lea. Ia la e te faasagasaga ai i tupe i taimi uma. O le a la le mea o le a fai? Fai mai loa ma le tiapolo, one day millionaire, oso loa oe. Ia totoa loa i ai. Ae faapena isi talavou faalogo mai foi leaga I think na i ai foi le counselling sa fai i se isi talavou ua savali nei i le 8 tausaga, mea faapea. Leaga afaina isi uso faapea ua afaina ma le galuega. Ae sue atuga sa iu atuga le mafuaaga, e pressure mai e matua. Sue mai le tusaga lea, sa le mau le tusaga lea, aua ne i sau se isi fale. Ia sau lava si mea, leai se isi mea, totoa loa i le mea e le tatau ona. A o la e tago i tupe o le kamupani. Vaai le mea fai o la ua e manao e fai mea ona o le vaaiga a tagata ma le viiga o tagata. A o lea ua safa ai nai fanau. Faalogo mai foi le tatou uso, aua ne i pressure oe i se mea lea na e tago loa i ni mea faapea. Keep lou faamaoni, lou integrity. Aemaise lava mea nei tau tupe. Faalogo mai, le aooga outou e le taimi tou te faigaluega ai, aua aua ne i i ai se taimi. E oo foi la i le mea lea na tele na ou talanoa ai, faafofoga mai le aiga taitai lea foi na ou talanoa i le mea lea. Ua oo i le taimi e le tatau ona e vaai atu lava e te tilotilo atu lava e le o sau telefoni ae tago i ai. Tilotilo atu lava e le o sau ato tupe ae tago i ai. Tilotilo atu lava e le o sevae ae tui lava. A o lea e te faaolaina. E te iloa lelei ai i totonu o lou conscience le mea nei le Agaga Paia o le Atua. Le matua leo tele o le Agaga Paia, aua, son, aua, daughter, stop it, don't do it, aua. E ua atili lou faalogo atu i le sau o le vevela o le faaosoosoga. Ae leai lava si tamai voice na i totonu, inner voice, son, aua, aua son, tuu le telefoni e le o oe, sue tagata e oga. A o lau lui foi lena lea ua ave le leadership i le taimi nei. I mea uma e o i ai, pe o e fai le polokalame o le alu atu e taatia e le o sau tupe, sue le tagata e oga. Faalogo mai foi la tatou auuso faamolemole, a avatu e matua ia tupe tou te o e fai faatau, vaai sui e toe ave i matua. No e faapena mea a le isi au talavou. E avatu le $100 e alu loa ma oe e toe foi atu ma le $100 fai atu toeaina. Fea le sui se mai. O le cash power e $10, o seevae, o le koko, o le masima, o le suka. A o la e faapoga lelei lava le sui i totonu e le toe foi. Vaai la nai mea ninii na, o i ina o le a sue ai oe. Ae gaoi le 10 sene, sosoo ma le $10, sosoo ma le $50, $100, 500, 5000, falepuipui loa ma oe. Ia ona matou toe o atu foi lea e fai le polokalame a o la e te faapea mai ai. A faapea e te le i talia le faaolataga, sau e ave lou... Fai kafa, mea ninii, fai o mea ninii lava na, o mea ninii lava na. Aua ne i e suea sau meaai. Auala palapala. E oo foi i mea ia o gamble. Tagata uma ia e maua mea ia i mea o gamble. Faalogo mai foi tatou e fiafia i mea lea o le gamble, leaga o le gamble e leai se taimi tatou te talanoa ai i mea ia. Tagata ia tu latou faatuatuaga i le taavale o Maa ma le, ma le kaufekuli o Vaeo Solofanua. Game of chances. Ua nofo test ai i ina le Atua. You put God in a test. Ma lou manatu e sau ai le Atua e ui mai mea nga leai. Tala Tusi Paia, galue! Work! If you don't work, don't eat. Invest. Fai se investment lelei. Isi mea ia meaalofa e avatu e le Atua ia oe ala mai tagata. They give to you. Aua le taumafai e oso e feifauliga mai e, o le taumafai lea o le instant. Mo mo manuia instant, feagale mai e sau nei le Atua i i, tali mai le Atua le mea vave lea. Leai. Ia e tatau ona e galue. E te le tuitia faapena le matautia o le tatou Atua. Aua ne i e tofotofoa le Atua i mea faapena. Lona lima, aua e te reply pe te toe tali atu i le vale. A sau le text e valea, a sau le message e kilokilo atu ai e faavalevalea se i tulou. O la e sau ai message e le lelei, o le gagana e palapala, o le gagana e upu masoa, upu malolosi. Fai mai le tala a Tusi Paia, aua e toe talia, faalogo foi laia. Faataoto 26 fuaiupu e 4. Aua ne i e tali atu i le vale e tusa ma lona valea, ina ne i tusa oe ma ia. E faafofoga. Toe fai faukasi, Faataoto e 26 fuaiupu e 4. Aua ne i e tali atu i le vale e tusa ma lona valea, ina ne i tusa oe ma ia. Do not answer a fool according to his folly, lest you also be like him. Fai mai, aua ne i e talia le, le tala a le vale la e oso mai, pe ke reply le tagata la e pei o le, la e faaaoga mai le tiapolo. I uma ifoga le mea, ua lua vale. O le vale numera 1 ma le vale numera 2. O oe, amene. Vai. Vai. Koe sau kasi a faamolemole, koe sau kasi faalogo le faiga le Tusi Paia o le mea. Ia. Aua ne i e tali atu i le vale e tusa ma lona valea. Aua ne i e nofo reply fua le vale i le upu malosi. Le uiga o le mea lena, a palau vale mai le vale le vale, aua e toe palau vale i ai. Leaga e toe palau vale i ai, ona ala ia, sau fai mai lea. Ina ne i tusa oe ma ia. Ia tutusa ai oulua ma le vale ona lua lea o vale. Fai ka kafa, lua vale. Valea o, ae ova le faavalevalea o i. Ua mafua fai atu, wise living, o le mea e te olaina i aso faisoo. Vaai i luga o upega tafailagi, po o tagata foi na e talanoa mai ia oe. Aua e te vaai atu lava i le message e sau, ah, ka matua afa i Siamani. Ia e tali foi, ia, o lou manatu e tali ni, e tali ni vai au mea ia. Ah, ia, o le manatu, e le valea uma foi vale. Ia, alu atu loma reply. E sau foi le Aso Sa. The joy of the Lord, I gotta run, run with fire. Ia, e o le alu atu o le message la. Hey! Faatali mai la, kako feiloai la i ngā makeki ngā vaai la ia ia. La mako aku. Ia ngā kolo la ia ngā amaka i se kamaʻi mea pei se poʻu, a ua papala loa. Ia anga mafua se kamaʻi mea ia. O le kala nga lafo me se kamaʻi kala nga oso nga trigger le tiapolo i luga o le upega tafailagi. Ia e oso i luga ma le fiva o le akalii o le Atua. Oh. Satani. Satani, e le valea foi whanau a le Atua. Whakakau kafa, o lalo ai maua ai malo. O lalo ai maua ai malo. O le mea la e fai mai le Tusi Paia, faalogo mai, aua le kali. E le o fai mai le Tusi Paia, kali ae kali foi lele, rebuke atu. Ah, leai, fai mai le Tusi Paia, aua e ke kali atu le vale. Lona uiga, po o fea le au mai ai, gugu lelei ia. Le a la le mea e fai? Kapelo mai le telefoni ia. Aleluia. Ave lo ma lau viiga. Amene. Sili aku lena e sefe ai oe. Amene. Koe faakafa i o kafa, e sefe a lena. E sefe a lena. Because o le, o lou kilokilo soo ai ai, the more you look at it, Ia o le akili foi nga oso lou fiva. Ia e liu loa, ia lele atu loa ma le faaupuga. Fai mai le Tusi Paia, ua e faavalevalea atu ai ma oe. Hey, everyday life. This is what is happening. E oo foi tatou faalogologo mai tatou maimoa mai, e oo foi tagata matutua. Nei foi le taimi i le tatou atunuu ma le alu solo ia ju ji ja do ye ye o ye jo jo ya ya yo. E mea le piilima lelei ai. Tusa o le mea lea e tupu, e fekauai ia le lalolagi, ae atili ai ma tatou le Atua. Leai, tuu pea. Faitau lelei, ona aua ne i toe alu ou lima i le telefoni leaga e faatafa ifo lava i le tusi a le Mataio, o lenei o tupulaga uma e afua mai ia Aperamo e oo ia Tavita. Aua le talia. Toe faatafa i o tafa fai, aua le talia fua. Gugu lelei Sakaria, faitau le Tusi Paia, vivii i le Atua, ta se pese faaolaina, alu e falai panikeke e ave i le tama ma le tina. A o le maimau fua o le taimi e tali atu ai. A i ai se tali e te faia i ai, le faamanuia le Atua ia oe. Ia peoae foi fafafine tu mai le isi pito o le paoke. Joey, Joe, Joe, come on Joe. E valaau sao i ai, i le suafa o Iesu Keriso, ia e manuia, alu ia e moe. A o le mea lea o lea faatoa uma nei atu lava le rally. Manaia o le viiga lea na fai ananei, a. Pau le mamalu o le Atua, a na alu atu foi anei i le isiusega la e tu mai lalo o le fai. John, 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 are you coming tonight, John? Ia le ua tu ala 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 faatoa uma nei ia ma le Tusi Paia. Ala na fisi le Tusi Paia i nga John mai ia. O au lea e i se mea o. Leai. Ku e valaau i ai, e alofa Iesu ia te oe. Ina salamoia ua latalata mai le Malo o le lagi. Ia lafoai e le tagata leaga ona ala, ia foi mai le Alii. E alofa Iesu, ia vaai le manaia o lea faatoa e alu atu nei ia. A o le mea lea na tu mai, se i ou sau mo te ai ou toe sau ai. Fai ka kafa, John. Ave se pati e viia le Atua i lenei afiafi. Simple truth, faamolemole, practical, wise living. A i se tagata poto i le po nei ona o lau faalogo i le upu a le Atua ae alu atu loa nei, po o le a le toe o le sau o le mea faavalevalea, se i tulou, le mea o le gagana le tama fau foi e oso mai luga o le telefoni. Faigofie ia. Swipe, delete, block. Simple as an ABC. A o le mea lea, ui kai manaia le gagana, gagana manaia. Fai le leo tele o le aka a lau tama. Toe lua, le la uma. Alo ese, savali ese pe a o atu i le, pe a e tau atu i se mea leaga, po o se mea le lelei. Do not touch, aua foi ke pai i ai se mea le lelei po o le agasala. Faataoto e 2 1 fuaiupu e 3. Faataoto e 2 1 fuaiupu e 3 le la uma. Ia faia le amiotonu ma le faamasinoga, e sili ona lelei o lea i le Alii i le taulaga. Faataoto e 2 1 fuaiupu e 3. Ia. Ok. E i le faaupuga na le Tusi Paia e tau atu i se mea e le lelei, ona e alo ese ai lea. When you, pe a e o se mea whale wicked. E tāua la le mea na faalogo mai le tatou talavou, a e tau atu i se mea e le lelei, aua e te kūkū ai ngā, ma e taumafai e fai sau tatalo, ma e taumafai sau nyau mafaufauga i ngā, leai. A e tau atu loa i se mea e te iloa o la, o le agasala le mea lea o le a oso mai ai, liliu ese loa. Alu ese ai. Do the right thing, alu ese. Fai mai le tala a Tusi Paia, matua foi le lua, lua Timoteo mataupu e 2, fuaiupu e 2, 2, fai mai le tala a Tusi Paia. Ia outou sosola ese i tuinanau o taulelea. Flee youthful lust. Aua e ke vaai atu o le mea la e sau i le faasoasoga ae alu ai i ai. Pe invite o tagata tou te o i se paki po o se mea e ke iloa la e, la e imo inuga ma mea e ke iloa e ono trick ai le faasoasoga. Aua e ke alu ai. Simple lava lau mea e fai. Alu ese. Aua ne i ka faapea e ke alu e gaogaevaeva ai. leai, e te alu i o e iloa le malosi o lou ola faaleagaga, leai. Alu ese. Leaga e le isi tagata tatou, vaai, e te fiafia ae na ona sau lava o le invitation e te o se fale kalapu po o se mea o la e fai ai ni se ka o e tatou te, e le inu na o le makamaka lava. Ia la ko le makamaka i totonu, matua la ke makamaka aua la e feilafi solo mo le. Ia ua amata na amata e pilima la e le Atua puipui mai ia te au. Kava mai au. Ia la e patui ia le mea na amata loa le tama lea. E lua loa e vae, lua loa e vae a, ia lua lua loa ma le tino. Aua le alu fua i ai. Mea mulimuli. Taua tele mea lea. Ia e loto foai i tagata matitiva. Talavou, manaia o le mea lea e te faamasani ai lea e te laitiiti as a young person. Faamasani le mea lea o le nofo foai i se tagata o la e leai ni mea o i ai. Faataoto 19 fuaiupu 17. O le ua alofa i le tagata mativa, Ia. na te avatua ana mea i le Alii, e tau ia mai foi e ia ana mea na avatu iā te ia. Vaai le matautia o le mea lea. Toe faitau tasi lava mana. O le ua alofa i le tagata mativa, na te avatua ana mea i le Alii, e tau ia mai foi e ia ana mea na avatu iā te ia. Can I have your attention? Ko ka vou faamole mai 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 mai. Matautia o le mea lea pei e le ano ai tagata. Mai, he wears a pity on the poor lends to the Lord. Vaai. Ae avea se mea i se tagata mativa. Fai mai le tala Tusi Paia. Ae avea se mea i se tagata mativa. Actually, e le o le tagata mativa lea e te avea i ai. O ai lea e te tua i ai? O lea e te avea i le Atua. Koe whakau whale mana. O le ua alofa i le tagata mativa. Alofa i le tagata mativa ma ave le meaai i le le tagata lea ke alu atu la e nofonofo i luga o le aualatele la i tai i Apia. Leaga o le mea lea ou te manao e lui tatou talavou i mea ia aua ne i alu atu tele ia au tala i tagata nei ma e inoino i ai ma le ave i ai se mea, a la e te iloa la e i ai le tupe ia oe po o se meaai. Fai mai a? Na te avatua ana mea i le Alii. O la e te avea i le Atua. Manatua le fetalaiga a Iesu, o lea e te faia i o se aupito itiiti o uso nei. Vaai. O au lea ou te faia i ai. Fai mai le tala a Iesu, sa ou i le falepuipui, na tou asi au, sa ou fia ai tou faga, sa ou fia inu tou faainu ia te au. Vaai le tagata foi lele e te alu atu i tai, leaga e faapena mea a isi tagata Samoa ma isi foi tagata e atu e le e faiga o nai tagata ia pei e le atoatoa i ai latou manaoga faapitoa. E alu atu i le fasipepa, alu togi le momono, alu atu foi fai le tala. E le tua i se mea ae tele le tala. Aua. E faalogo le faitalaina lea, o le upu lea o le upu a le Atua. A e tuua se mea i se tagata mativa, fai mai le tala a le Atua, e te le o tuua i le tagata na o lea e te aumaia i lou aao, le lima o le Atua. O le a le uiga o le mea lea? You are investing to the kingdom of God. O la e te avea le tagata e le mafai ona toe tauia oe. Mea na lea na manaia le mea lea o lou foai i le tagata mativa. Aisea? E le mafai e le tagata na toe taui lau tupe na ave. E le mafai. E le mafai ona toe taui lau meaai na ave, o lau, o le ofu na e avea i ai e le mafai ona taui e le tagata mativa. A o ai la tauia oe? E taui oe e le Atua. What a powerful word. E te avea, e le toe tauia oe e le tagata na, ae taui loa oe e le Atua. Manaia o lena mea. Faamasani foi tatou i le mea lea, faamolemole. Ae avea se mea i se tagata, aua e te mafaua e toe taui mai. Ave loa ma lou loto atoa ma lou faamaoni. Ua faalogo i le tala a le Atua, e te le o tuua actually o na e te tuua in the physical hand, but o le mea moi lava, o le spiritual hand o le Atua la e apa mai e sapo le mea na e te avatua. Because e le mafai e le tagata na ona toe faapea atu, malie lou loto, o lea o le a toe alu taeao e sue mai le mea na e toe taui. E le mafai. E vaai lea tatou, vaai le lalolagi. Tele o gifts whangale ke vaai e manao e iloa. Charities whangale manao e lau iloa, iloa me tagata nga e whaia se mea kele, e iloa me. E ka mangingi ia. Ka mai le mawhai nga kauia oe. They don't give it back to you because e le lava se mea ia lakou. A o ai le la kauia oe, kaui mai loa ma oe e le Atua. O whai la le mea ke mangao ai. O le kauia le tagata po o le kauia le Atua. Kauia le Atua. Ka lou mangao pe lou loko lou lima pe a pe ke mangao e kauia oe le Atua. Ave se pati mo Iesu i lenei afiafi. Koe faafofoga mai, leaga o ai na iloa le alaala mai i nisi o tatou. E ke alu atu e ke pasi atu i le aoga, e i ai foi nai tamaiti i totonu o le aoga e ke iloa, they don't have enough. Ae alu atu le isi tamaiti na o le $1 na avatu e lona tama ma lona tina pau lava o le mea ua maua. A o oe na e mafai ona e alu ma le $10, $5. Why not give it to her? Why not buy some food and give it to her? Faamasani i le mea lena o lou foai mo tagata e le mafai ona toe tauia oe. Mo'i ia, toe faalogo mai le tatou uso. A e alu atu i tai i le taulaga, aua e te faia le mea fagale, e le, le valea, e le valea. Lea ou te le o ata atu. Ae pei e tiga loa ta loto i le ituaiga mea lena, o e te faaolaina ae alu atu fai le ituaiga mea lena. O lou matua la e vaai e uma nei foi se taga faatau. It doesn't matter. O le a le mea e te popole ai i le mea o le a fai i le tagata lena i lau tupe? Leaga e faapena le isi tagata, ia avatu nei foi le tupe la ave i fea ma fea. E le o le mea lena lea e manao ai le Atua, pau le mea e manao ai le Atua, ave! Just give! It doesn't matter po o fea le tagata pe alu atu ia po o le a le mea e fai ai, at least o le principle ua e avea. Ae tilotilo i le tagata la e saofai, a o le mea lea o le nofo mai mai, sole, se fai soo, leai, aua le faia le tala. A leai se tupe, savali gugu, alu i le mea na e agai i ai. A o le luitau lena, tau faamasani tatou youth i le mea lea. A i ai se tagata foi e te vaai la e alu atu e se fafine ma, leaga e faapena isi tagata. Ia e oo foi i le ofisa, e te i le tutu atu tagata, faamolemole o si au tama e fia ave i le falemai. E leai se mea la e suea fua, o le a le mai o lau tama? Fea e te lua mai ai? E leai, a alu atu lava, faitalia ia ma le Atua, at least you give it. Faafefea la pe a faapea e moi le mea la na alu atu ai? La e faamaoni lona loto, a o lea ua tele tala na fai. Just leave it to God. But fai mai le tala a le Atua, vaai. He who has pity to the poor lends to the Lord. O la e te tuua i le aao o le Atua. And he will pay back what he has given you. Vaai. Mea nga o le investment o le lagi. You are investing to the kingdom of God. Ona o tagata e le mafai ona toe taui oe. Ave se pati e viia le Atua i lenei afiafi. Tatou tulai. Let's all stand. Thank you, Jesus. Vave mai le tatou faipese. Talotalo lou aao pe a ua faamanuia le Atua ia oe i lenei afiafi i lana upu. Thank you, Jesus. Faamanuia foi le Atua ia i latou uma mai mo mai upega tafailagi na nofo share le tatou live lenei aemaise le upu o le Atua. Those who watch on live and they share this word with all their heart to bless other people. You never know. E ke le iloa po o ai le tagata la e share atu manuia. A o ai na iloa i se tagata la e alu atu tonu le upu lenei taimi a la e manaomia i le upu i le taimi lenei. Only God knows. God knows. Thank you, Jesus. Mo ini o fofoga le afiafi. Ua e faalogo i mea e fitu ia. Wise living. E te poto e te ola i mea ia. E te matamata i faamanuiaga a le Atua iā oe. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In this place of worship, Tuu atu lou loto i lou tama i lenei afiafi. In this place of worship, I bow my knees in this place of worship. I bow my Sing it together. Come on, you sing it in this place of worship. In this Sia i ou lima i lou tama i lenei place afiafi. of worship. Lea ua e faalogologo, lagona lava e oe le upu a le Atua i lenei po. Pese atu ai ma lou loto faafetai. Le a se vaega la e faalogologo e afe tonu a le Atua i lou loto. Faafetai atu ai le Atua i lona aoao mai o tatou. Faailoa mai ona ala ma ona magaala ma ona fofoga o le Atua ma lana fetalaiga. Lord, you know. Lord, you Yes. know my mind. Thank you, Jesus. Ioe le Atua. Lord, you know Le Atua. E silafia loto o tagata uma. Te silafia loto lau fanau. I want to be made whole again. Amen. tele e faafetai atu ai i le Atua i Lana upu lenei afiafi i le mea na e tulai ai. Sii ou lima ma e faapea atu, Le Atua, faafetai i lau upu lenei afiafi. Ua ou lagonaina lou fetalai, ua ou iloa o au lea e te fetalai i lenei afiafi. Ai foi se mea e te iloa tatau ona e faamaualalo ai ua e faalogologo i lenei afiafi. O lo o fetalai tuusao le Atua i lou loto, faatoese atu ai, faamaualalo ai lou loto i le Alii. Thank you Jesus. A faapea o oe o se tagata foi lele e faamaualuga lou loto ona o mea o lo o faamanuia ai le Atua ia oe, faamaualalo lou loto i le Alii i lenei afiafi. A faapea e i ai se tagata na faia se tala i se tagata i luga o le ala ma tagata matitiva, faamaualalo atu ai lou loto i lenei afiafi i le Atua. Thank you Jesus. A faapea o oe o se tagata na e toe tali atu i le tagata na faia mai se tala leaga i luga o upega tafailagi, Aleluia! O se mea na e matamata ai e le lelei, a la ua e toe tali atu i ai i le fai mai le tala a le Atua i le afiafi nei. Aua ne e toe tali atu i ai. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Sii ou lima i le Atua i lenei afiafi. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Faataitai ma le tatalo le Atua i lou loto. Le Atua lou Tama, ua ou faalogo i lenei afiafi i mea e fitu ua e faailoa mai. Ina ia ou loa ola poto, ia ou ola atamai, e tusa ma lau upu. Faamagalo au i tala ou te faia, i mafaufauga ou te mafaufau i ai, i gaioiga ou te faatinoina. Faamagalo au i tala ou te faia i tagata matitiva, i tagata lē taualoa. Faamagalo lou faamaualuga, faamagalo lou faasausili, ona o taleni, ona o agavaa, ona o meaalofa ua e faameaalofaina ai au. Faamagalo lou toe tali atu i tagata o lo o faia mai tala le lelei. Faamagalo au le Atua i auala foi ou te maua ai oa ma le tamaoaiga e le tusa ma lou finagalo. Faamagalo au le Atua. O le po lenei, fesoasoani mai ina ia ou ola manumalo. Agaga Paia, o oe ou te mafaia ai, o oe ou te manumalo ai. Aumaia lou poto, aumaia lou atamai, aumaia lau faauuga, ou te ola manumalo ai. Faafetai Iesu, faafetai Tama, viia lou Suafa. Ave loa se pati mo ia lenei afiafi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sii i luga ou lima faamolemole, just lift up your hands. Le Atua, ua e silasila i loto o lau fanau a o sii atu o latou lima ia te oe. Matou faalogologo ma le manino i lau upu lenei afiafi, le Atua. Naunautaiga o matou loto a o lou finagalo i o matou olaina lau upu. Ia matou iloa poto ona ola. Ae iloa foi le matou taunuuga o le matou te iloa foi o le manumalo o lo o faatali mai. Talo faapitoa ia matou iloa ona olaina le mea ua matou faalogologo lenei afiafi. Help us to put into practice what we have heard tonight, Father God, through the power of your Holy Spirit. Faamanuia le au talavou lenei afiafi. Faamanuia le aiga taitai. Faamanuia foi matua. Nisi o auauna o matou faatasia lenei po aemaise o nai tinā matutua. Faamanuia le aufaipese ma le au talaau. Faamanuia ia i latou maimoa mai upega tafailagi i so o se vaega o le lalolagi, o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika Samoa, o Samoa nei, ma so o se tafa o le lalolagi. Faamanuia ia i latou lo matou Atua. Ia o le viiga e foi uma ia te oe lo matou Tama, ona o lou Suafa Iesu o le valaau atu ai. Alalaga le fanau a le Atua. Amen. Alalaga le fanau a le Atua. Luga lou ao tamatau, tasi, lua, tolu. To God be the glory forever and ever.